Puag thaum ub kuj tseem muaj ob kwv tij kwv npawg uas sib sib hlub tag kev, muaj qab muaj tsuag los ob leeg noj, muaj qhov siab qhov qis qhov me qhov loj los ob leeg ris na. Ob kwv tij kwv npawg no mas sib hlub tag kev li. Nyob los muaj ib hnub ces tus npawg hlob kuj tau yaum tus npawg yau tias kom nkawd mus plob hav zoov. Tau ntev loo no kuj yog tsis tau mus plob hav zoov hav tsuag ces kuj nqhis nqaij kawg lawm. Hnub ntawd ces nkawd thiaj tau npaj phom npaj tshuaj phom los nyuag suab los nyuag txhuv noj txhua txhua yam tej cia huv ces kaj ntug tag kis ces nkawd yuav cuab tib ntxov mus xwb no ne. Ces hnub ntawd nkawd npaj ib hnub tiav tas cia ces kaj ntug tag kis lub ntuj twb tsis tau kaj no ne. Ces ob niag kuj tau npaj sis taws teeb npiv tuaj mus lawm. Ob niag tuaj ib hnub lub hnub liaj pliv rau pob tim poom ntuj thaj tsam yuav luag tsaus ntuj ntawd na. Ces ob niag kuj tuaj txog rau ib lub hav zoov mas ub muaj tsiaj tag kev li na. Me kab kauv kab npua teb mas du lug lug ho tej hauv paus xyoob hauv paus ntoo mas nraj yig laub tsaws mas raub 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 kab mas du lug xwb na. Ces ob niag thiaj li sib pab mus khom tsuag tsuag tau ib lub niag pheeb suab rau ob niag nyob ces kuj mus ce tau ib qho dej los ua tau ib qho mov ces ob niag thiaj sib tham hais tias yuav mus tua seb puas tau ob peb tug niag nas noog coj los ua hmo noj nyob rau hmo ntawd no na. Ces ob kwv tij ntawd tseem mus plob mus tua nas tau ob peb tug niag nas los txog ces npawg hlob tseem muab cov niag nas ntawd hlawv no na. Muab hlawv tsuag tsuag tas ces nqa coj los tseev tsuag tsuag nram tus dej los ces coj los cev rau npawg yau ci no na. Ces thaum npawg yau muab kiag cov nas ntawd coj los ci uas thaum dab ua ho tswb nqab ntawd na, thoob plaws lub hav zoov ntawd xwb no na. Ces ub ua cas tseem hnov cua tuaj txias zias lawm no lauj. Thaum no ces twb tsaus ntuj ntais uas twb tsis pom qhov twg lawm no na. Nyob rau hav zoov ces thaum tsaus ntuj ces yeej tsaus ntuj heev na, ntsia yeej tsis pom qhov twg li no na. Ces tseem ua cua txias zias tuaj ces npawg hlob thiaj li xav, ub ntshe tsam ntuj yuav los nag, kho ib lub niag tsev pheeb suab vov kom zoo zoo tso. Ces npawg hlob tseem muab ob peb daim nplooj tsawb coj los kho vov ntxiv, kho zoo zoo muab taws tsuam zoo zoo rau ces ci ci ob niag nas siav ces ob niag noj hmo ces ob niag tseem tsis laig xeeb theb xeeb chaw poj yawm txwv txoob thiab no na. Ces ob niag cia li rau siab ntso noj tuaj ib hnub tshaib plab lawm thiab ces cia li rau siab ntso noj xwb. Ob niag muab ob niag nas ntawd noj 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 tag ces cua tseem tu lawm. Cua tu lawm ces ob niag los zaum zaum sib tham ib pliag ces nkees nkees los qhau cev pw no na. Ces qhau cev pw ces tus npawg yau tseem tsaug zog lawm ho npawg hlob mas nws yeej tsis tau tsaug zog vim hais tias tuaj pw hav zoov hav tsuag ntawd ces nws muaj ntsis ntshai thiab nkawd ob leeg xwb no na. Ces npawg hlob pw pw ib pliag cas tseem hnov zoo nkaus ua npua teb sib sib tog puag tom qab roob tuaj no lauj. Ces npawg hlob mloog ob tsis yog npua sib tog los yog cas ne, ntshe no no es npua sib txeeb chaw pw es npua sib tog ho tseem xav li no xwb. Ces tib pliag tsis ntev li no lauj, ces txawm sim ua los sib sib tog rau nram tus kwj ha nkawd mus tseev nas ze ze ntawm nkawd chaw pw ntawd no li. Tseem hnov ua npua teb sib tog ze ze nrad tuaj thiab no lauj. Ces npawg hlob mloog kiag pob cas tseem sim los ua npua teb sib tog ze nrad ne, tus no puas yog tsiaj tiag ne? Npawg hlob muaj qhov xoom xais lawm na thaum no, yeej hnov hnov tej laus tham tham piav piav hais tias yog tuaj pw hav zoov hav tsuag yog ua npua teb sib tog no ces ib ces yog npua teb ho ob ces yeej yog cov cuam taw ntev ntawd lawm ntag no lauj. Ces npawg hlob yeej muaj qhov xoom xais li no ces npawg hlob yeej tsis tsaug zog li ho nyob li ntawd npawg yau ces qab qaug nyoog tuaj tuaj ib hnub ke thiab ces sab sab ces yeej tsis hnov li no na. Ces npawg yau mloog mloog ib pliag ces ntsiag to ces tseem ua cua tu ces lub hav zoov tseem nyob ntsiag to thaum ntawd ces yeej tsis hnov ib tug kab ib tug ntsov quaj li no na. Ces npawg yau pw pw ib pliag nram lub cub tawg mas ob niag yeej tseem rauv taws cig lub liav. Thaum ntawd ces cov nplaim taws twb tuag yuav tas tseem cig lub liav thiab no na. Ces npawg yau ntsia rau nram lub qhov cub cas tseem sim zaum tib tug dub nciab loj li loj hos, ntsia ces plaub npws yaws xwb lauj, plaub npws yaws cuag nkaus mos hlub xwb no na, ho ob lub qhov muag liab ploog, ntsia ntsoov tuaj rau pem npawg yau nkawd no na. Ces npawg hlob ua qhov muag qaib saib mus rau na. Thaum ntawd ces nkawd yeej muab nkawd ob rab phom rau ntawm nkawd ob sab thiab os. Ces npawg yau tsaug zog yeej tsis hnov li ces npawg hlob saib, ob, cia los muab tej tug niag dab tsi los sawv los yog los zaum tib pob ntawm ntug cub ntawd lauj. Thaum no ces npawg hlob ces pob qa kaws sawv thoob plaws ib ce ntag lauj. Plaub hau mas zoo nkaus sawv luam thoob lawm sub. Npawg hlob mas ntshai kawg nkaus li ua tsis tau li cas. Npawg hlob ces tes mus de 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 npawg yau los zoo nkaus npawg yau yeej tsis hnov li thiab lauj. Thaum no ces zoo nkaus niag dab ntawd los mooj npawg yau no lauj. Ces yeej zaum tib pob dub nciab ob lub qhov muag liab ploog ntsia nruab nrees tuaj rau pem nkawd ntag li. Ces npawg hlob xav, ob, tus no mas yeej tsuas yog cov dab phim nyuj vais uas cov laus ib txwm hais ntawd lawm ntag. Ces npawg hlob thiaj li maj mam muab rab phom ntawm nws ib sab los twm kiag rau, tsom ncaj ncaj rau na, ces muab ib sab ko taw tsa ces muab lub ntsis phom khuam rau nram lub nkhib ko taw nrad xwb no na. Ces ob sab tes tuav pem no ces nyem qib xwb no na. Ces npawg hlob tso ncaj ncaj ces npawg hlob tib nyem qhib pem no, qib phom pem no mus ces nrov poog xwb ces niag nrad cia li tshuab plig pleg ntog vij voog ua nram kwj ha xwb ces tib pliag ntawd xwb ces ua tib lub suab mas cuag nkaus maum npua teb qhuav quaj mas nrov li nrov nrad tuaj, ho cua ces loj li loj lauj thaum no. Ces npawg hlob ua tsis tau lawm lauj, zoo no mas yeej tsis yog li lawm, yeej tsuas yog cov dab phim nyuj vais xwb no ces npawg hlob tsa npaum cas los zoo nkaus npawg yau yeej tsis hnov li thiab lauj. Thaum no ces npawg hlob ua nyuaj los zoo no yuav khiav los tshuav npawg yau. Ces npawg hlob ua nyuaj los thib no, npawg hlob thiaj li mus rauv tsuag cub tawg rau cig plaws tuaj ces cua hlob dhau thiab ces xa ua nws txim taws mas ya liab vog ho nplaim taws mas vau pem vau nrad, cub tawg ces tshuav tuag tshuav tuag thiab xwb lauj. Mas thaum no mas yeej muaj teeb npiv thiab na, npawg hlob nkawd yeej nqa leej lub teeb npiv pov kev dawb paug thiab no na. Ces npawg hlob ces nthos nkaus nkawd ob lub teeb npiv los xuab kiag, ob sab tes tuav ob lub teeb npiv tsom qhov twg yog pom ces tua xwb no ntag ntag. Ces npawg hlob tsom qhov twg quaj qhov twg tuaj tsom los yeej tsis pom li lauj, tsuas hnov lub suab mas ua heev li heev, ua li npua quaj ib chim ho ua li dais quaj thiab ho ua li ntxhw quaj thiab, ua txhua tsav txhua yam lauj. Ua lub hav zoov ntawd mas ua zog kooj ho nplooj xyoob nplooj ntoo mas zeeg tshaw, ceg xyoob ceg ntoo mas poob pig pig poog poog pem toj nram hav tshuav raug tshuav raug nkawd lub tsev pheeb suab ntawd xwb no lauj. Zoo nkaus tej thaum mas ua tej lub pob zeb loj loj mas nrov tij tij tooj tooj los mas, los zoo nkaus los los yuav txog nkawd lub tsev pheeb suab ces nres kiag ho tej lub mas nrov kiag los ntawm nkawd ib sab tsev pheeb suab ntawd tshuav tais tshuav tais nkawd lub tsev ntawd xwb no lauj. Tus dab phim nyuj vais mas ua heev npaum no no lauj. Ces npawg yau thov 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 pog thov yawg thov xeeb teb xeeb chaw los zoo nkaus yeej tsis pab li na, yeej thov ces tus ntawd yeej ua heev xwb lauj. Ces thaum no ces npawg yau saib, npawg hlob saib ua nyuaj los tej laus ib txwm piav tias yog zoo no rhaub kua zis seb ho puas ntsiag lauj no ces npawg hlob thiaj li txiav kiag lub tog raj los tso kiag ib qho zis rau hauv coj mus ntsaws kiag rau ntawm lub qhov cub ces tib pliag dej kub kiag, cov dej zis ntawd kub kiag npau nto plaws tuaj ncho pa lug xwb ces hnov tus dab phim nyuj vais no ces fwb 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 poog pob tom twg roob lawm ntag lauj. Ces tseem hnov quaj deb zus deb zus txav deb zus deb zus ntawm nkawd lawm ces thaum no npawg hlob saib ub khwm lawm, cov zis no pab tau wb no ces npawg hlob thiaj li mam li txav zog ntawm lub qhov cub cuam tees ntws rau ces cov zis hauv lub raj xyoob ces npau di di rhu rhu hauv. Ces npawg hlob thiaj xav tias ub, thaum kuv txiv twb qhia tias hlawv khau hlawv yas tej mas tsis tswm phim nyuj vais tsis nyiam thiab ces npawg hlob thiaj li muab kiag nkawd hlob nkawd ib sab khau coj mus pov kiag rau hauv kub hnyiab ncho pa oos niab tsw yam ntxiag tuaj thiab ces tus phim nyuj vais ntawd cia li ua suab ntsiag kiag lawm na, tsis quaj lawm, cua los tsis tuaj, hav zoov ntsiag to lawm. Mas nyob li ntawm cov zis, yus cov zis thiab cov niag khau uas yam tsw tsw no mas dab phim nyuj vais tsis nyiam na, yog tias koj muab hlawv los yog muab ua no ces tsw tsw ces dab phim nyuj vais yuav khiav deb ntawm koj na, thiab yog koj muaj kua txob ces muab kua txob hlawv kom tsw tsw ntsim ces dab phim nyuj vais tsis nyiam thiab no na. Ces npawg hlob muab hlawv no ces tus dab phim nyuj vais no thiaj khiav lawm. Ces npawg hlob nyob nyob twb lig, twb yuav kaj ntug thaj tsam 3 moos ham 4 moos ntawd, qaib qus twb quaj puag tim tej tuaj ces npawg hlob thiaj nkees dhau ces npawg hlob thiaj los pw. Ces npawg hlob los pw tsaug zog lawm, tsis hnov li ces tos npawg hlob tsim los ces lub hnub twb yuav tav su uas ntseg ntseg ntawd lawm, tshav kub lawm ces npawg hlob mam li sawv tsees los saib ua cas ub npawg yau twb tsis tau sawv thiab. Ces npawg hlob mam li diaj diaj npawg yau, npawg yau, npawg yau, npawg yau. Diaj diaj ces npawg yau yeej tsis hnov li lawm, tib tug txhav nrees xwb nawb. Ces npawg hlob mas ua zoo saib, ub, npawg yau twb tuag npawg yau thaum twg lawm. Saib ntawm caj dab ces plaub lub qhov kaus dub nciab ntawd ntshav txias txev ntawd, saib ntsej muag daj tseem ib ce txhav tag li. Thaum no ces npawg hlob ces ntshai lauj, tsis pom qab ua cas ces npawg hlob cia li yaws khaub yaws tsuag ev kiag nws rab phom khiav ncaj qha los tsev xwb no nawb. Ces thaum no npawg hlob mam li khiav ib tav su dua ntawd los txog rau nram zos no ces mam los qhia cov neeg zej zog nram no ces lawv thiaj li npaj, npaj muaj xya yim leej tub hluas khov kho thiab muaj li plaub tsib leeg cov laus neeg uas paub tab ntawd rov qab tuaj ces lawv mam li tuaj ev tus npawg yau no lub cev los. Ces lawv ev los txog rau tim ntug zos ces cov laus hais tias yog cov neeg li no ces tsis pub ev coj mus ua dab ua qhua hauv zej zog ces peb muab ua dab ua qhua tim ntug zos no xwb no na. Mas tej neeg uas raug tej tsiaj no tom los yog ua li cas puag tom tej hav zoov ces lawv yuav tsis pub kwv los hauv zos na, lawv coj los ua rau tim tej ntug zos xwb. Yog koj tsis ua ntawd ces koj cia li khawb qhov faus pem tej hav zoov xwb, tsis pub coj los ua hauv zej hauv zos tsam muaj vij muaj sw thiab no na. Los raug rau cov neeg zej zog thiab ces lawv thiaj li coj tus npawg yau no coj los ua dab ua qhua nyob rau puag tim ntug zos xwb. Ua dab ua qhua tsuag tsuag ob peb hnub ntawd ces lawv coj mus zais lawm. Txij thaum ntawd los ces tus npawg hlob no cia li ntshai cia li ceeb qhov ntawd los ces npawg hlob cia li mob mob ces lawv mus nrhiav tsawg tus hneeb tsawg tus yaig tuaj los zoo nkaus kho yeej tsis hum los yog yeej tsis ntxim li na. Ces ua los tom qab no ces tus npawg hlob no cia li xiam lawm thiab no na. Cia li xiam ces lawv cia li tau muab npawg hlob lub cev coj mus ua dab ua qhua coj mus faus kiag ntawm npawg yau ib sab thiab vim hais tias ob tug no mas thaum ua neej nyob ces sib sib hlub ces thaum ua dab los yuav coj mus faus ua ke thiaj li tau ua kwv tij kwv npawg sib hlub nyob rau nruab dab thiab no na. Ces zaj ntawm no mas kuj yog ib zaj uas muaj tseeb kawg nkaus, kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nyob rau sab Phooj Xas Lis tuaj na. Es ua tsaug tus txiv ntxawm, kuv tsuas yog muab piav muab tham tau li no thiab xwb es ntshe yuav tsis meej tsis ntxaws npaum li koj tus ua txiv ntxawm uas koj pom. Ces kuv tham tau ua dog ua dig tsis meej tsis ntxaws li no thiab xwb los thov zam lub txim pub thiab. Thaum sawv daws mloog tas lawm los txhob muab ntaus nqi dab tsi, tsuas yog tham ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo thiab xwb. Ces zaj ntawm no ces kuv kuj yuav muab los xaus tso tseg li no thiab xwb es ua tsaug ntau ntau ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab, ua tsaug.